Bonduk loi, RSO-r furan bonduk loi, en hoddé ekku bái bonduk loi. A tum tuni de, sobade, Mongdo Bruni, apa, wera kampeni, saimre bau. To Mongdo, ite cúru gori ore gura Arkanor saimre bau, maze de asé, asé dene, gura decor hotá fusár goijjé na, Mondur hotá fusár goijjé, Mondur hotá bana Mondur maze na, gura decot endilla ari. Hoidde nuno tar, funo tar. Duniyar targin loi tare mari ki nun diyore zargoi di. Hone, soye itarar bonduk. Itar hor endilla hotá hoidde na, foriyore hoidde. In biyo, e hode híbar maze asé, 6 tarikka tulle de, sogoi. Ottoiba. Tóile, te gura decot goriba de na Arkanor maze, naki gura bana Mondut goriba de hoirar, iyanor maze bole, writer e hoódde, e dase, ati pru no gore. Ki hoódde? Hoódde, ati pru nai do babu. Mani iyanore dase gura decot goribo de naki bana Mondut goribo de, iyan honnot goribo de, iyan ati pru no gore. Kiya maze maze daiyore aja goribo de. Lagai diyore koumore daiyore gua aja gono goribo ne. Te iba ati pru goribo ne. Bahar surot zok, za goijje tara koumor faida la goijje buli hor hisabe eriya. Mu wan horab oi duwa. Bosor te itarare bazaiya hamman itara goijje. Eh? Anuni hai nun bila, rusuni hoddale berar. Mema sai kaunsi gule, telefone, mani telefon loiyore de asé, tara zugazug goilleyo, itara de asé, tun pensa meci babu. Mani tara hintu juab de de, hendila nai. Ettefak uggwá dile mikká ye heddur ma soille de. Lekin itara zodi kessú itarare hoi di fera, enen goro, ella o, ella o, ella zugazug ar no gore. Ebbar hoile iba loiyore heddur soler de. Mema sai kaunsi tai pui gu tai khai rama Arakan tai do AA gu ati pe be me AA baga ngi sai eta delu u koko lengya ga proba de. Mani Bormar military re mari bela. Itara lok gujje. Kende? Ham biliya tum bilo, tum biliya chor do. Utara le dilla hota iye, hoiye ro bade. Itara de hoiye ro bade suru suru halato bai diyan. Mani sulloi sulloi halato bai. Ekzone faile ar ekzonore balato sarate khai. Lekin ekzonor gan ekzonore, ekzonor aib ekzone no dahai. Ibare hode suru suru halato bai. Tóile Mok loi Borma loi halato bai de hoi fare dónone. To itara de Borma loi ettefak foila goijje. Kintu Abbas zaiyore hodde ara ba e bagir loiyore at goribolla buliyore, mani milamil goribolla beci kucíc gori saiyí. To de asé, añárare rasta no de. Kroza goijjilam, añára itara loi milibolla rasta no de. Yián mor kéyalor maze kissú manúic hoóidde, paátor maze ho paát, ar SO hoódde ba só paát, dui paát zobinot, só paát, sair paát háwar uore. Tóile zobinor maze ar uggwá paát asé, ziba niki manúic direct dóri ore keyamotte bunda maze kore ore besi félar de Mogore. Itarar loi at goijje. Hon tarar loi? Moge itarar loi at goijje. Zara ar paát asé, etolla itarare zaga no de, óite fare. Ar ere dui tin paát miliyore ek paáte zaga no de, ar paáte zaga der, endilla ói fare. To Hoda añárare zaga no de, nginsu goijje, mani yiánore batil gori diye. Ukko ko lenga ga probade sudo ga ashin suene bi atutu. Tai, mani tara dase, time or uore time di diyore, itara loi maramari gorat asé, endilla bikka ekkán hotá ariya. Toi, yar bade hoódde, to tara de asé, yián hotá óiye de, itara RSO ókkole time e time e Mog ókkolore e bagire de asé time di diyore, de asé milamil goríbolla sar, mogor itara